Anlända. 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 Passera. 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 På. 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 Mun. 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 Penna. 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 Billig. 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 Tandläkare. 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 Kropp. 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 Kniv. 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 Fisk. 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 Anlända. Anlända. Passera. Passera. På. På. Mun. Mun. Penna. Penna. Billig. Billig. Tandläkare. Tandläkare. Kropp. Kropp. Kniv. Kniv. Fisk. Fisk. Kock. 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 Behöver. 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 Ansikte. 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 Inbjudan. Inbjudan. Inbjudan.
Inbjudan. Skön. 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 Väder. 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 Läsa. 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 Baseball. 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 Uppsättning. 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 Hungrig. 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 Kock. Kock. Behöver. Behöver. Ansikte. Ansikte. Inbjudan. Inbjudan. Skön. Skön. Väder. Väder. Läsa. Läsa. Baseball. Baseball. Uppsättning. Uppsättning. Hungrig. Hungrig. Kolla på. Kolla på. Kolla på. Kolla på. Ko. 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 Jobb. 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 Tå. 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 Fläsk. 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 Hitta. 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 Hacka. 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 Borsta. Borsta.
Borsta. Borsta. Stövlar. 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 Smörgås. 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 Kolla på. Kolla på. Ko. Ko. Jobb. Jobb. Tå. Tå. Fläsk. Fläsk. Hitta. Hitta. Hacka. Hacka. Borsta. Borsta. Stövlar. Stövlar. Smörgås. Smörgås. Blåsa. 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 Låg. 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 Snabbt. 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 Ha. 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 Gris. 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 Vatten. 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 Drön. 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 Ljuv. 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 Beröm. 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 Hatt. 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 Blåsa. Blåsa. Låg. Låg. Snabbt.
snabbt. Ha. Ha. Gris. Gris. Vatten. Vatten. Dröm. Dröm. Ljuv. Ljuv. Beröm. Beröm. Hatt. Hatt. Tidigt. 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 Nötkött. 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 Lejon. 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 Små. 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 Tillbaka. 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 Brun. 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 Hård. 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 Sova. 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 Tror. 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 Rör. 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 Tidigt. Tidigt. Nötkött. Nötkött. Lejon. Lejon. Små. Små. Tillbaka. Tillbaka. Brun. Brun. Hård. Hård. Sova. Sova. Tror. Tror. Rör. Rör.
Börja. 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 Djur. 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 Både. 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 Dotter. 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 Salt. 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 Brorsan. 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 Lim. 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 Bröst. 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 Klassrum. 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 Vänta. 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 Börja. Börja. Djur. Djur. Både. Både. Dotter. Dotter. Salt. Salt. Brorsan. Brorsan. Lim. Lim. Bröst. Bröst. Klassrum. Klassrum. Vänta. Vänta. Mycket. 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 Ledsen. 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 Hata. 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 Springa. Springa. Springa.
Springa. Räkna. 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 Växla. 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 Simma. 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 Fylla. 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 Gråta. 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 Lärare. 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 Mycket. Mycket. Ledsen. Ledsen. Hata. Hata. Springa. Springa. Räkna. Räkna. Växla. Växla. Simma. Simma. Fylla. Fylla. Gråta. Gråta. Lärare. Lärare. Cykel. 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 Sylt. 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 Suddgummi. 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 Stanna kvar. Stanna kvar. Stanna kvar. Stanna kvar. Röd. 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 Igen. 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 Fotboll. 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 Får. Får.
Får. Får. Skratt. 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 Färg. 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 Cykel. Cykel. Sylt. Sylt. Suddgummi. Suddgummi. Stanna kvar. Stanna kvar. Röd. Röd. Igen. Igen. Fotboll. Fotboll. Får. Får. Skratt. Skratt. Färg. Färg. Blomma. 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 Kör. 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 Bära. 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 Av. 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 Mus. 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 Ben. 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 Punkt. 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 Snabb. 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 Runda. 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 Frånvarande. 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 Blomma. Blomma. Kör. Kör. Bära.
Bära. Av. Av. Mus. Mus. Ben. Ben. Punkt. Punkt. Snabb. Snabb. Runda. Runda. Frånvarande. Frånvarande. Frukost. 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 Känna. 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 Ringa. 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 Peppar. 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 Arg. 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 Räv. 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 Middag. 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 Tärningar. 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 Grön. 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 Skicka. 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 Frukost. Frukost. Känna. Känna. Ringa. Ringa. Peppar. Peppar. Arg. Arg. Räv. Räv. Middag. Middag. Tärningar. Tärningar. Grön. Grön. Skicka. Skicka.
Linjal. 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 Håll. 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 Gå. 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 Mor. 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 Knä. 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 Mage. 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 Blå. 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 Gul. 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 Stå. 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 Armbåge. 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 Linjal. Linjal. Håll. Håll. Gå. Gå. Mor. Mor. Knä. Knä. Mage. Mage. Blå. Blå. Gul. Gul. Stå. Stå. Armbåge. Armbåge. Se. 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 Kök. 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 Avsluta. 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 Stol. Stol. Stol.
Stol. Katt. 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 Blåsigt. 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 Fot. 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 Runt. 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 Lektion. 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 Svår. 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 Se. Se. Kök. Kök. Avsluta. Avsluta. Stol. Stol. Katt. Katt. Blåsigt. Blåsigt. Fot. Fot. Runt. Runt. Lektion. Lektion. Svår. Svår. Komma. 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 Bröd. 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 Vita. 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 Köpa. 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 Stänga. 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 Sätta. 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 Svag. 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 Caps. Caps.
Caps. Caps. Svart. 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 Dansa. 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 Komma. Komma. Bröd. Bröd. Vita. Vita. Köpa. Köpa. Stänga. Stänga. Sätta. Sätta. Svag. Svag. Caps. Caps. Svart. Svart. Dansa. Dansa. Gammal. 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 Vår. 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 Tvätta. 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 Strumpor. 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 Växa. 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 Polis. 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 Prova. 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 Kjol. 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 Nu. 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 Jacka. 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 Gammal. Gammal. Vår. Vår. Tvätta.
Tvätta. Strumpor. Strumpor. Växa. Växa. Polis. Polis. Prova. Prova. Kjol. Kjol. Nu. Nu. Jacka. Jacka. Dra. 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 Betala. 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 Njut av. Njut av. Njut av. Njut av. Groda. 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 Närvarande. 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 Rena. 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 Lätt. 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 Besök. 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 Ut. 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 Så. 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 Dra. Dra. Betala. Betala. Njut av. Njut av. Groda. Groda. Närvarande. Närvarande. Rena. Rena. Lätt. Lätt. Besök. Besök. Ut. Ut. Så. Så.
Tand. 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 Vegetabiliska. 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 Sitta. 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 Stor. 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 Sväng. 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 Smutsig. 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 Dun. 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 Lyssna. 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 Vem? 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 Tycka om. Tycka om. Tycka om. Tycka om. Tand. Tand. Vegetabiliska. Vegetabiliska. Sitta. Sitta. Stor. Stor. Sväng. Sväng. Smutsig. Smutsig. Dun. Dun. Lyssna. Lyssna. Vem? Vem? Tycka om. Tycka om. Golv. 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 Anteckningsbok. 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 Ge. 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 Fattig. Fattig. Fattig.
Fattig. Resten. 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 Gaffel. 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 Baka. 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 Kanin. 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 Tvärs över. Tvärs över. Tvärs över. Tvärs över. Spela. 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 Golv. Golv. Anteckningsbok. Anteckningsbok. Ge. Ge. Fattig. Fattig. Resten. Resten. Gaffel. Gaffel. Baka. Baka. Kanin. Kanin. Tvärs över. Tvärs över. Spela. Spela. Bra. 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 Klocka. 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 Sjuksköterska. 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 Farfar. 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 Bok. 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 Falla. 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 Dålig. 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 Sälja. Sälja.
Sälja. Sälja. Ha sönder. Ha sönder. Ha sönder. Ha sönder. Bakom. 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 Bra. Bra. Klocka. Klocka. Sjuksköterska. Sjuksköterska. Farfar. Farfar. Bok. Bok. Falla. Falla. Dålig. Dålig. Sälja. Sälja. Ha sönder. Ha sönder. Bakom. Bakom. Tjock. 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 Oroa. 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 Hjälp. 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 Dryck. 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 Bakåt. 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 Lång. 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 Bära. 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 Lilla. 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 Ensam. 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 Låna. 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 Tjock. Tjock. Oroa. Oroa. Hjälp.
Hjälp. Dryck. Dryck. Bakåt. Bakåt. Lång. Lång. Bära. Bära. Lilla. Lilla. Ensam. Ensam. Låna. Låna. Mjölk. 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 Tryck. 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 Häst. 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 Följ. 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 Kyckling. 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 Studie. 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 Sjunga. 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 Valp. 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 Flyga. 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 Läkare. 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 Mjölk. Mjölk. Dryck. Dryck. Häst. Häst. Följ. Följ. Kyckling. Kyckling. Studie. Studie. Sjunga. Sjunga. Valp. Valp. Flyga. Flyga. Läkare. Läkare.
Godis. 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 Post. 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 Skrika. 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 Ner. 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 Anka. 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 Skjorta. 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 Bra. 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 Träffa. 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 Hoppa. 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 Kärlek. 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 Godis. Godis. Post. Post. Skrika. Skrika. Ner. Ner. Anka. Anka. Skjorta. Skjorta. Bra. Bra. Träffa. Träffa. Hoppa. Hoppa. Kärlek. Kärlek. Skära. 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 Näsa. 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 När. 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 Leva. Leva. Leva.
Leva. Start. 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 Lycklig. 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 Söt. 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 Säker. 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 Axel. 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 Nacke. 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 Skära. Skära. Näsa. Näsa. När. När. Leva. Leva. Start. Start. Lycklig. Lycklig. Söt. Söt. Säker. Säker. Axel. Axel. Nacke. Nacke. Flytta. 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 Orm. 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 Skriva. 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 Häftigt. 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 Förlåt. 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 Förstå. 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 Mormor. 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 Tala. Tala.
Tala. Tala. Volleyball. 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 Fröken. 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 Flytta. Flytta. Orm. Orm. Skriva. Skriva. Häftigt. Häftigt. Förlåt. Förlåt. Förstå. Förstå. Mormor. Mormor. Tala. Tala. Volleyboll. Volleyboll. Fröken. Fröken. Öra. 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 Sur. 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 Grå. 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 Studerande. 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 Tacka. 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 Gruta. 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 Molning. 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 Tallrik. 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 Ring upp. Ring upp. Ring upp. Ring upp. Stark. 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 Öra. Öra. Sur. Sur. Grå.
Gråa. Studerande. Studerande. Tacka. Tacka. Gruta. Gruta. Molning. Molning. Tallrik. Tallrik. Ring upp. Ring upp. Stark. Stark. Kall. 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 Fånga. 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 Döda. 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 Tumme. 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 Öppna. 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 Socker. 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 Rik. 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 Byxor. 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 Slips. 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 Känna till. Känna till. Känna till. Känna till. Kall. Kall. Fånga. Fånga. Döda. Döda. Tumme. Tumme. Öppna. Öppna. Socker. Socker. Rik. Rik. Byxor. Byxor. Slips. Slips. Känna till. Känna till.
Göra. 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 Steka. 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 Ägg. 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 Skaffa sig. Skaffa sig. Skaffa sig. Skaffa sig. Ha kvar. Ha kvar. Ha kvar. Ha kvar. Lära sig. Lära sig. Lära sig. Lära sig. Torr. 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 Kort. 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 Trevlig. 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 Koka upp. Koka upp. Koka upp. Koka upp. Göra. Göra. Steka. Steka. Ägg. Ägg. Skaffa sig. Skaffa sig. Ha kvar. Ha kvar. Lära sig. Lära sig. Torr. Torr. Kort. Kort. Trevlig. Trevlig. Koka upp. Koka upp. Björn. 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 Get. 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 Använda sig av. Använda sig av. Använda sig av. Använda sig av. Väska. Väska. Väska.
Väska. Sax. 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 Vilja. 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 Elefant. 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 Tå. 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 Värma. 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 Hög. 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 Björn. Björn. Get. Get. Använda sig av. Använda sig av. Väska. Väska. Sax. Sax. Vilja. Vilja. Elefant. Elefant. Tå. Tå. Värma. Värma. Hög. Hög. Törstig. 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 Skrivbord. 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 Sluta. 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 Ha på sig. Ha på sig. Ha på sig. Ha på sig. Dö. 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 Kontrollera. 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 Arbete. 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 Efter. Efter.
Efter. Efter. Öga. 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 Höger. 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 Törstig. Törstig. Skrivbord. Skrivbord. Sluta. Sluta. Ha på sig. Ha på sig. Dö. Dö. Kontrollera. Kontrollera. Arbete. Arbete. Efter. Efter. Öga. Öga. Höger. Höger. Familj. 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 Hund. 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 Långsam. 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 Leende. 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 Ris. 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 Säga. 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 Lära. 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 Känsla. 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 Prata. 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 Fråga. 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 Familj. Familj. Hund. Hund. Långsam.
Långsam. Leende. Leende. Ris. Ris. Säga. Säga. Lära. Lära. Känsla. Känsla. Prata. Prata. Fråga. Fråga. Mat. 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 Moster. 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 Potatis. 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 Sjuk. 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 Dyr. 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 Delfin. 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 Dörr. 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 Ung. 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 Våt. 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 Hoppas. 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 Mat. Mat. Moster. Moster. Potatis. Potatis. Sjuk. Sjuk. Dyr. Dyr. Delfin. Delfin. Dörr. Dörr. Ung. Ung. Våt. Våt. Hoppas. Hoppas.
Ursäkt. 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 Farbror. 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 I. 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 Äta. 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 Promenad. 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 Ful. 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 Plocka. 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 Varm. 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 Kläder. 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 Måla. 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 Ursäkt. Ursäkt. Farbror. Farbror. I. I. Äta. Äta. Promenad. Promenad. Ful. Ful. Plocka. Plocka. Varm. Varm. Kläder. Kläder. Måla. Måla.